I vekpi in shalom. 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 Topa in mimal khat sim tungah na lungsim deihna khempeuh hong cingsak ta hen. I kiangate limtak na na en unla, kong hopih loh pen kong muhdah man hi lo hi ci aw. Topa in mimal khat sim thupha hong pia ciat ta hen. Tutung Kha Siangtho in ah thu hong gen in ah, tukum pen Jackson tungtawn in ah i gam sungah lungdamna thu hong tun kum 212 a cin kum hi. Ahi zong i gam sungah lungdamna thu khatvei beek a za nai lo. 64% bang om lai ci. Ahi zong ei mite ahih leh mi khat in a tawm pen 50 vei bang za ta. Ei a zui nuam lo. Tua hi ciah ei a ding pen val ta. Khatvei beek a za nai lo i gamah tampi tak om lai. Tuate adingin ah i pa lunghimawh mahmah suak. Tua ahih manin thu nihna ah nidang sangin ah lungdamna thu zong i sanggamte in ah za nuam zaw uh hi. Thu um lo mite sungah lut leng nidang sang za nuam zaw, ngai nuam zaw, tua takte hun zong hong pia nuam zaw uh hi. Tua ahih manin i gam sungah an lakpi hun a limtakah a kizang thei ding hun hong suak ta. Hi ta leh i gam sungah tu laitakah khuahun tuamtuam tawh galmai a pai a phadiakin ah field sungah a kuan Pasian galkapte nakpi takah thapiak ding Kha Siangtho in ah hong gen hi. Tua ahih manin ah tutung zong tua dingin kong paisuk a, Missionary Fire Conference ci-in ah tua pen a thumveina a kibawlna suakin Insein ah Khua Cian ah kibawl in ah Topa in ah hong pai man khempeuh tawh na tampi tak semsakin, Pasian nasepna tampi tak kimu hi cih zong tua Topa mainuai-ah kipulak nuam suak hang. Bangbang hi ta leh hun a nai mahmah hi ta cih pen i telsa hi. A diakdiakin thu um mite in ah Lai Siangtho a simte in ah i lunghimawhna hong khang a, tua pen an lak ding teng kilaman lo a, hun a bei ding kilau pen suak hi. Hun nai lo mahmah ta cih kitam gen leh zong pawlkhat adingin ah diphawn tawh kibang hi. Ahi zong i phawk loh laitaka hun a bei ding hi mawk ahih manin ah thu um mite in ah a sun a zanin i pa ding, i maban ding tampi tak maban nei hang cih i ngaihsutna sungah thu i gel kawmkawm in ah tuni Kha Siangtho in hong piak Pasian kammal a simkhawm kik leng uh ding, denin khatvei sim ngeingai vengin mate, khatvei i vekpi in a simkhawm leuleu dih nen guai, khat, nih, thum. Ahi hangin Topa in ama gil sung pan a suak nau hehpih lo ding zahin, Topa in mimal khat sim a thakin hopih ciat ta hen. a sungah kha 9 kha 10 gimpih tawlpih natpih a pai dikdekin, tua khit takte suakkhia a, sih le nun ding tel lo a, nau a dinga nuntakna kham a hong suakkhiasak, tua banah sun tawh zan tawh a sung pan a piang, a si a sa ahi a ta, a anga a nawi a teep, tua a tano a mangngilh zo ding nu a om ding hiam? I pa i hong dot thu hi. Om lo kha ding hi. Om kha ding hi. Thudot thudawnna nih a na om zongin ci, ken kong mangngilh kei ding hi. Ken kong mangngilh kei ding hi. Tuni, tu sung teng ka sungah Topan bang guang a hiam cih leh, Pasian lungsim nang bek tawh kidim. I vekin ci khawm dih ni. Pasian lungsim kei bek tawh kidim. Khat vei lai. Khat vei lai. Pasian lungsim kei bek tawh kidim. I nu i lungsim ei bek tawh kidim hi. Ei bek tawh kidim ahih manin, nu ka gilkial a cih theih ma pekin, a ta gilkial hun a thei a nu hi. Nu ka khuadam lua ei ci thei lopi mahin, ka ta a khuadam hi ci-a, a ta lin ma a na lingkhol nu hi. Nu i nek peuhpeuh nau in ah thakhia, amaute kipumkhat uh ahih man hi. Bang hangin nau i gilkial dangtak hun, gal tuah hun nangawn, a en ngei lo, en man lo, a kiangah om kei ta leh, gamlapi panin bang hang nu in tel mawk a hiam cih leh, nu lungsim a ta tawh kidim hi. Bang hangin Pasian in, ken note kong mangngilh ngei kei ding hi, ci a hiam cih leh, Pasian lungsim nang bek tawh a kidim man ahi hi. Sunin, zanin, Pasian in kei bekbek hong ngaihsun hi ci-in, limtakin ngaihsun kik inla, Pasian in kei maban ding bek mah tawh lungkham hi ci-in, khatvei a man dinmunah ciah kik inla, kei le ka masuan a ding bekin Topa mithak hi ci-in Pasian i itna sungah lut kik lecin, tu laitaka na lungmanna hong bei dinga, na cihmawh na beidonnate zong koi lam tung hiam cih tel lo ding hi hang. Itna khat i muh leh tua sangin a lianzaw, itna lianzaw khat i kiang om hi cih mangngilh kei ni. Lai Siangtho in tua bangin hong gen hi. Nu in hong mangngilh ngei lo ding ahih leh ken kong mangngilh kei zaw ding hi. Hih kammal Topa Jesu in ah singlamteh tungah a kikhai lai-in, a lian penpen gal hiam bang tawh zo a hiam cih leh, Pa aw, amaute in bang hih uh hiam cih thei lo ahih manin, a mawhna maisak in, ci-in, tuate ama lungsim sungah a koih, a pom, a nial lohna thu a genkhiatna in Rom galkap mangpa i lungtang kikhelsak zo hi. Tua ahih manin ah itna a kici pen Lai Siangtho sungah i et ciangin na khempeuhte i a zungpi ahihna tawh kisai-in ah ngaihsut ding itna tampi tak om taleh Pasian i lungsim kei tawh kidim hi cih thu lungngai leng a ut ka hi hi. Pasian lungsim nang bek tawh kidim a cih ciangin Pasian ngaihsutna sungah ei bek mah om. Pasian in ah na dangte tawh nang hong ngaihsun khawm tuah lo. Nang le kei bek, ei nih bek leitungah om leng zong ei nih bek adinga Jesu hong tuak ding. Kei bek leitung om leng zong kei ading beka Jesu hong tuak ding. Tua ahih manin ah ama lungsim ngaihsutna sungah ei bek mah om hi ci nuam hi. Nang ading bek ngaihsutin nei. Nang bek lunghimawhin hong nei cihna hi. Tua ahih manin ah hih kammal i lungngaih ciang, tu laitakah i kim i pamah environment a thupiang tuamtuamte in lunghimawhna tampi tak hong piangsak a, zan deuh mahmah in mipil mahmah ei mi sungah khangno khat lungkia in ah si zen hi. Hia Yangon ah meltheihte zong om ahih manin ah kisiatvat ngeingai zong za kha ding hi hang. Natna dang hi lo, lungkia hi mawk hi. Tua hi leh bang hang lungkia hiam ci-in i ngaihsut ciangin kei ading mun om nawn lo hi. Ka destiny bei ta hi. Ka mailam ding om nawn lo hi cihte in amah khuhcip hi mawk hi. Tua hi leh tuni-a Pasian kammal in ah tua bang hong gen lo hi. Kei lungsim sungah nang bek om hi teh. Tuni vekpi in ah online pana ngaiten zong mi tawh ngaikhawm lo ding. Pasian lungtang nang adingin ah awng lua, nang bek mah hong ngaihsun cih tuni gen phapha nuam ka hi hi. Pasian mizat mahmah Cialfini in ah Pasian tawh kinai thuah lua mahmah ahih manin meileng tungah a tut leh a tutna munah tu hithiatin, mitsi hithiatin i Pa tawh kiho hi. Tua laitaka tua meileng tuai khempeuh a a tuangte lakah phungyi hon khat hong pai uh a, ama kiangah pai-in khukdinin ki-ap mawk uh hi. Kua in amah sam hi mawk ding hiam? Kha Siangtho in amaute sam hi. Pasian ompihna nakpi takin amah tawh om ahih manin itna sungah mi tampi tak kikhel uh hi. Vanleng tungah amah tuang a, tua a tuanna vanleng i nawkkhak khuate ah na lamdang piang ci mawk hi. A bang hun a bang piang a, a koici le piang hiam cih kitel het lo hi taleh, a kikankan ciang tua a dam laitak vanleng khat i khua tungah leng hi ci-in kithei ci. A taktakin zong amah a tuntunna munah Pasian ompihna lamdang kilang den hi. Zan a lup ciang Pasian tawh kiho a, zingsang a thawh ciang a bedsheet kawt den ci hi. Nisimin tua pen a khitui in a kawtsak. Pasian itna ama sungah dim lua ahih manin Pasian itna a thei nai lote adingin kap, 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 kap mai. Khatvei a nu le a pa i deihsakna tawh khamangthang vei lua i maninah lungdamna thu a dia na semsem pen a nu inah na hun cing lua ta ve aw ci ahih tak ciang tamveipi a gen takteh zi nei ci. A lawmnu tawh kiletthat uh a, biakinn pan kiletthatna a ciah a nu le a pa, amau nupa, tuate a pastor pa tawh mawtaw tung khat ah tuang khawm uh. Lamkalah ama tuanna mawtaw mai-ah khangham mahmah putek khat inah kap, kap kawmin na na ngak hi. Sia aw, nong hehpihna tawh ka tanu gim lua hi ci hi ci. Mawtaw pan mawtaw khawlsakin a nu le a pa et leh a nu inah nidang tampi tak om, tuni nang ni hi ci hi ci. A pastor pa et leh zong a pastor pan tuni koimah pai lo ding ci. Putek pa et cianga putek pa pen hehpih huai lua. Tanu khat bekbek a neih pen sih ding zah a gim ahih manin hehpih huai sa lua in a tua ni thumang loin pusuak mawk hi ci. Kei a lai, ka laibu simna pana kong gen hi. A lawmnu kiang lawm aw, leitung bup ah tuni ei nih sang a lungdam zaw om lo ding. Lungdamna a tam mahmah a nei ei nih hi hang. Hua tengah i pu tawm khat i lungdamna hawm leng nuamtuam ding hi ci-in ah, bangmah zong i nu le i pa tawh na na ciah khawm inla, kei a sawt loin ah hong ciah pah ning ci-in, tua ni mawtaw tungah thumang zo lo pa suak mawk a, a sunga om itna in ah mawtaw pua ah pusuahpih in putekpa va zui mai ci. A va zuih leh inn a tun takteh mi na na kap ziahziah ta, tanu na si ta. Pasian mipa kiang a tun ciang, Topa aw, kei hih teng tung ta ngei a cih leh, tua a si a tanu tho mawk hi ci. Tua munah cialpi suak a, sun tawh zan tawh Pasian thu kigen suak in ah, kha guk bang sawt ci. Zan khat Topa Jesu ama kiang hong hawh in, Fini aw, kei nong it ka lungdam mahmah hi. Na innkuanpihte zong phawk in ci hi ci. Topa aw, ciah leng hih tenga teng hell pai ding hi. Ka innkuanpihte hih tengah sam leng kingah lo hiam? Ci hi ci, kingah mah ci. Tua ciang a innkuanpihte sam hi ci. A kiletthat nitak pan kha guk, khamangthang adinga a kuansuak ngeipa Jesu in ah tadih pia kei le zong phawk lo liang, a it loh hi tuan lo. Na kianga teu pio kong hopih loh sim hong it lo hi keng ci aw. Topan hopih ciat ta hen. Amen. Tua zah a itna tawh a kidim Pasian mipa sung panin mi tampi tak hong kikhel a, Topa tawh hun a zatkhopna khempeuh vuah Pasian lungdamna tampi piang den hi ci. Tua ahih manin ah tuni i sim Lai Siangtho tungtawnin ah Pasian lungsim ei bek tawh kidim a cih teh, Topa Pasian in nang vai bek mah ngaihsun, nang bek mah hong lunghimawh, nang tawh kisai ding bek mah aman vai tampi geel cih pen tuni-a Topa geel theih, Topa sep theih, Topa i zing vaihawmna pen kei ka hi hi ci-a i kilak photphot ding thupi mahmah hi. Mimal khat sim Topa in hopih ciat ta hen. Topa Jesu singlamteh tung a kahtoh ma-in mi 500 thu um mi om mana, ni thum sung tua 500 teng nungtolh kik man hi. Hong thawhkik khit zawh ni 40 tawntung mithakte kiangah pai tuan nawn lo a, tua 500 teng kiangah a upna uh kipsakin amaute phungvuh in amaute a nusiat lohna thu va gen ciatciat a, mi 500 teng a dintangsak khit ciang van kahto hi. Tua ahih manin ah ei thu um mite pen Topa Pasian in kong it hi cih kammal khat zia hong nusiat hi peuhmah lo. Nisim a lungtang kisaina pen ei a ding bekbek ah a kisai hi mawk ahih manin ei le amah i kinai mahmahna thu, ei bek a dingah amah lunghimawh ahih leh, ei vai bek mah aman ngaihsun ahih leh, nang lungtang e le bang tawh a kidim a, nang ngaihsutna e le kua tawh kidim a, nang lungsim sungah kua in mun la pen hiam cih i nisim nuntakna sungah kidong zel lehang, tua ciangin i gahte hong kipuah ding hi ci-in ah ngaihsun hang. Hebru a lian 2 neu 16na simkhawm ni. Ama lunghimawh pen vantung mite hi lo a, Abraham suan le khakte a lunghimawh ahihna thu hong kitel hi. Hih tengah ei a sungah bel, ama lunghimawh pen Kawl Lai Siangtho sungah Jesu i lunghimawh pen a kiangah a om vantung mite hi lo a ci tektek ahi ve. A kiangah a om vantung mite hi lo a, Abraham suan eite hong lunghimawh hizaw hi ci. Tua ahih manin Pasian i kiangah tu laitakah i mitkha le i ngaihsutna sungah a nai thei pen a om ding pen vantung mite, a sawltakte hi. Ahi zong Pasian i lungtang pen vantung mite sangah eite tawh kinai zaw hi. Dena Cialfini mah in ah bang gen a hiam cih leh, ka phei tungah ka zawh ngeu tu a, ahi zongin kei anbuk a om ka lawmnu tawh ka kinai zaw hi ci. Bang hang hiam cih leh ka lungsim sungah ka zawh ngeu om kei ci. Vantung mite pen Pasian kiangah sun tawh zan tawh sawltak dingin om uh hi taleh, Pasian lungtang sungah vantung mite om loin nang le kei om zaw i manin Pasian lungtang le eite kinai zaw hi hang. Nuntakna sungah mihing khat i lungtang i ngah nak leh tua ih tawh kisai ama i neihsa le ama pilna, ama hihtheihna khempeuh a lungtang a ngah pen a ding hi mah hi. Pasian i lungtang nang ngah, nang nei na hih leh Pasian i hihtheihna khempeuh zong nang a ding hi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Solomon a lian 4 a neu 9na ah, ka ngaihno aw, khatvei na mithek khat in ka lungsim ngaihsutna khempeuh lakhia a ci. Tangvalpa in ah nungaknu i mithek, khatvei a mithek tawh a lungtang khempeuh a lakzawhna na na gen hi. Tua pen a lian 4 a neu 1 le 2na i sim tak ciangin Solomon, ka ngaihno aw, na mitte pen vakhu mit tawh kibang a ci ahi ve. Nungaknu i mittang in ah a lawmpa lungtang a lakzawhna pen nungaknu i mittang vakhu mit a bat man hi ci. Jesu i lungtang thu-um mite i mithek khat in a lakzawh hun om hi ci ahi ve. Tua hun pen bang hun ahi hiam cih leh vakhu mit bang i neih hun. Hih Solomon a lian 4-na a gen pen vakhu mit a kici pen vakhu pen vasa dangte tawh kibang lo. Lai Siangtho sungah Kha Siangtho etsakna in zong vakhu a zat zel mah bangin va-ak khawng musanete tawh kibang lo vakhu pen. Vakhu in ah a painopna ngaihsun in a ngaihsutna bek mah en. A lungtang le a mittang pen mun khat bek a dinga koih. Va-ak khawng pen tua bang hi lo leuleu. A tuannopna mun khat, a etet pen magal lam. Ama tuknang hua teng hi napi-in a et pen hua lam en en hi ci. Tua pen va-ak mit kici. Thu-um mite i nuntakna sungah na ngaihsutna pen Topa bek mah hi dinga, na et pen zong ama lampi hi leh Pasian lungtang na dingin lakbaih hi ci. Topa in hopih ciat ta hen. Paunak a lian 23-na, ka ta aw, na lungtang kei hong pia inla, na mittang in ka paina khekhap entel ta hen. Tua hi leh tang nih hong ngen in ah, lungtang pen i sunglam etsakna, mittang pen i pualam etsakna. Biakinn i pai cianga biakinn sung a tung pen i mittang hi. Kuama theih loh kalah a vakvak pen i lungtang hi. Tua ahih manin a nih a Topa in a muhnopna mun om den hi. A nih a a muh loh ciang a hawm tawh kibang hi hang. I lungtang le i mittang pen nai om mahmah napi-in a kikhen ding baih mahmah hi. Baih cih takah baih. I lasak kal zong i lungtang a ut utna tung lel hi. Thu i nget kawmkawm mah i lungtang a ut utna tung mawk hi. Topa in hopih ciat ta hen. Dena, hia kong pai pheu le ua tengah i kong bang khatna, hia kong pial nading vuah. Ko hua lam pan ang pai phei. A pial ding, hih lam pan ang pai phei pen amah zong kikhawm nuam manlah mahmah hi ding. Ko zong manlah mahmah ang pai, ko sa manlah zaw hi teng ang kikhawm ding hiam thei lo. Ka nung pan vua, mawtaw tai veva ang pai le hua tenga tai veva te hua kong gal lian a kitai. Taisa kitai lian. Manlah lua. Mawtaw man teng kitam hiau. Paren pauh pan a hon khat lengkhia. Tawm ve ho en ding hia ci, ka ciu le nai cing mawk ina. Ka upmawhna tun mi dim lai din um ing. Hia. Tun tua kong cih bekbek ah na lungsim hua lam tung mang khin ta e. Hih tengah Pasian in ah a kiangah om vantung mite sanga Abraham suan eite hong lunghimawh zaw. Halleluiah. Halleluiah. Lunghimawh cih takteh bangmah hih thei lo ding, bangmah bawl thei lo ding, bangmah nei lo ding cih lamah hong lunghimawh lo, hong lunghimawh hi lo in ah nang hong kinngiat cih thu a gen nuam ahi hi. Topa in hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi leh tuni-a i lungngaih nop Pasian kammal pen Pasian lungtang sungah nang bek, nang vai bek om, nang maban ding bek mah ngaihsun, nang le na destiny ding bek mah a gelgel Topa Pasian hi a, ei sangin amah lunghimawh zaw hi cih tuni kong pulak nop thu khat ahi hi. Tua ahih manin Thuhilhkikna lian 32 a neu 12na ah bang gen a hiam cih leh, amah in sehnel gam huihpi nunna gam sungah amaute mu hi. Amah in amaute kawi-in kem a, ama mit nauta bangin amaute a kem hi. Pasian in ah nang bek mah, kei bek mah hong encik den ahih manin huihpi nunna, lungkham mangbatna kuam i nawk laitak nangawnin zong hong nusia lo hi ci. Awn sukin hong kawisuk a, mit nauta kep bangin hong kem hi ci-in ah gen hi. Hih sanah Message Bible in ah bang gen a hiam cih leh, tengah ka thangah mahmah kammal khat pen attention, limtakin ai hong saih hi ci. Pasian limtaka ai hong saih hi ci. Tua hi leh hih thu i muh ciangin bang Topa in hong gen nuam hiam? Pasian in ah et ding tampi tak nei ta leh tampi en lo, nang bek mah hong en. Geel ding tampi tak nei ta leh tua teng a geel khit ciang nang vai a geel pan hi lo, nangma vai ding tawh amah buai cih ama sungah i khan ding hong deihsak lua hi ci-in ah kipulak nuam hang. Mimal khat sim Topa in hopih ciat ta hen. Tua ahih manin ah Kolose lian 1 i vekin simkhawm pak ding deih guai. 13na, amah in khuamial vangliatna panin eite hong honkhia in a lungmuanhuaina mun a it a Tapa ukna sungah hong koih a. Topa in hopih ciat ta hen. Pasian in bangzah a eite hong kinbawl a hiam cih leh hong tuah, ahih kei leh hong khin hi ci. Khuamial vangliatna pana hong tuahkhia in a it mahmah a Tapa i gam sungah eite hong koih hi ci. I nepe kibangsak lo. I khuahun zong kibangsak lo. Tua ahih manin ah khuamial vangliatna a kicihna sungah bang haksatna, bang lungkhamna, bang buaina teng om ding cih pen i telsa. Ahi zong ei hong koihna pen a it a Tapa i ukna sungah. Tua ahih manin ah a it a Tapa ukna sungah ei hong koih ahih manin nisim i ngaihsut ding, nisim kam i pau ding, nisim i sungtum i pusuahnate ah i zat ding dan pen ei hong kikoihna gam i ngaihsut bang ngaihsun ding. Ei hong kikoihna gam ah kampau dan a kampau ding. Ei hong kikoihna gam i simin sikante zui lehang. Halleluiah. Tua hi leh tua tengah i khantoh ciang Pasian lungsim ei tawh a kidimna i gahte hong kilang ding hi. Topa in hopih ciat ta hen. Ei pen Pasian lungtang pana hong kikhangsak nuam hi. A it mahmah Tapa nepe pana ei kikhangsak nuam. Yangon panin ah Singapore leng phei leng nai khat le lang a kitung hi. Nai mahmah hi ta leh na khempeuh kibang nawn lo ziau hi. Nai khat le langin i tung phei i tak ciang, hua Singapore i tun lian takteh i gam i danin pai mawk lehang, gentehna in ah i lam pai dan bekbek zong, ei pen ziat lamah pai mawk, amau vei lamah pai. Tua hi leh Singapore i tun takteh ei pai dan man ziat lamin pai lehang, mi tampi takin hong taih pah ding uh hi. Hong phul ding, hong taih ding, hong kiliamsak ding. Tua pen hong muhdah man uh hi lo, hong nawlkhin nop man uh hi lo, amau dan hi lo. Tua mah bangin tuni-in Pasian in ah eite hong koihna pen a it mahmah a tapa gam sungah. Halleluiah. Kua gam sungah? Kua gam sungah? A it mahmah kua? A tapa gam sungah eite hong koih ahih cianga, a it mahmah tapa gam sung pana tua gam sungte nuntak zia kan ngiat a, i nuntak leh nang a ding le kei a ding pen khamuan lohna om lo ahi ve. Topa hopih ciat ta hen. Amen. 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 Gentehna in ah, gam khat le gam khat i tatdan kibang lo. Gam khat le gam khat i paunak zong kibang lo. Tua ahih manin ah, gentehna in ah, tapa gam sungah i khantoh nadinga amau tatzia khat, Lai Siangtho khat simkhawm pak leng. Khat, nih, thum. I gamah a teng mite Koi-a a tengten? Koi-a a tengten? I gama a tengte in bangci lo? Cina ci lo ding uh hi ci. Kuamah in ka cina ci lo hi ci. Bang hiam cih leh a mawhna uh kimaisak hi ci. Mawhna kimaisakna munah natna om lo. Natna a om lohna munah na cih kammal zang lo hi ci. Tua pen amau gamkua mi nunzia ahi hi. Tapa a it mahmah tapa gam sungah nang pen maipha hong kipia den hi. Nang pen aituam hong ki-angvan den hi. Itna sangzaw hong kipia hi. Tua ahih manin tua kuamah thu i ngaihsut ciang, Pasian in kei hong it mahmah a, kei hong it bangin aman amah zong it hi. Pasian in kei hong it a, ken zong amaute ka it hi. Amau zong kei hong it uh hi. Pasian in kei maipha hong pia hi. Pasian amah zong maipha pia hi. Tua kuama nuntak zia le ngaihsut zia ahi hi. Topa in hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih leh tapa gam sungah a tengte uh ahih manun ah, tapa gam sungah nunzia pen a ngaihsutna uh ah, a kampauna uh ah, Pasian lungtang sung panin thu ngaihsun, gamta kampau ding pen Topa Pasian in eite tung panin ah, a deih gah hoih tampi tak a gahsak nopna khat ahi hi. Hih tengah အာရုံစူးစိုက် ci se ahi ve. အာရုံစူးစိုက်မှုအပြည့် cih kammal zangin ah tua pen nakpi taka tha ngah kai ve. Hih sanah Efesa lian 5 neu 18, 19na ah ei Lai Siangtho sungah pen zu in ah mi siasak thei ahih manin zu ne kenla Kha Siangtho tawh kidim in ci. Kawl Lai sungah လွန်ကျူးစေတတ်သော စပျစ်ရည်ကို ရှောင်၍ lenggah tui in ah hong khengvalsak thei ci. Khengvalsak thei. Tua lenggah dawn kenla, zang kenla, nial inla, Kha Siangtho tawh kidim in. Hih sanah a gen kong hopsawn nop kammal khat pen hong khengvalsak cih kammal. Leitung ah dan khat hong khengvalsak thei pen lenggah tui khat om ci ahi ve. A sia lama na hong khengvalsak thei ci ni. Tua ahih leh a hoih lama zong ngeina khat kanval. Gentehna in ah pongman ahi ding sanga a valzaw a, tabau ah luna hong nungtasak thei ding pen Kha Siangtho na na hi. Lenggah tui tawh a kidim khat pen bang ahi a, ngeina kanpih hamtang. Kha Siangtho tawh kidim leh zong ngeina khat kanpih hamtang. Hih tengah ei a sungah pen bang gen hiam cih leh, Kha Siangtho tawh kidimin omzaw in, la a tuamtuam sakna tawh, Topa thu gen belin nei unla, na lungsim khempeuh tawh Topa phatna la sa un. Na lungsim khempeuh uh tawh Topa phatna la sa un. Hih tengah la a tuamtuamte genin ci ei a sungah maw. La a tuamtuamte genin ci. KJV ahih leh bel Psalm and hymn and spiritual song. Salan late, i hymn-te, tua takte kha late, speaking to yourself. Amah le amah kihopih. Tua pen diksa kai ve. Ei le ei kiho. Ei le ei kiho. Nang le nang kiho thei ding. Nang le nang a bang ai ta kigen thei ding. Tua level pen kuan hong tun ding hiam cih leh Kha Siangtho in hong tun ding. Kuan hong tun ding cih ta? Kha Siangtho in ah nang hong dip ciang, nang le nang kiho thei ding. Dawilawm nei ding hi lo. Nang le nang kiho thei ding. Nang le nang na kiho theih takteh midang tampi tak tha suak thei ding nang pen. Nang le nang na kiho theih, na kihopih dan, na siam tektekna tawh midang tampi takte kizoppih dan siam ding. Tuna ei pen ei le ei kiho thei lo i cianga thanem, bah, lau, lunghimawh hi den hi ve. Kha Siangtho in ah nang hong makaih ding lampi khat pen ei le ei hong kihosak ding. Lai Siangtho i et takteh Pasian mite amau le amau a kiho vive uh ahi ve. A diakdiakin ah Late Lai Siangtho bang i simteh amah le amah kihona vive hi zaw. Late 118 a neu 17 bang. Zato kah check up en, a check up sungah lamet nang om nawn lo. Zekai lo ta. Piang thei nawn lo. Siavuanpa mai en, khuavak om nawn lo. Cina pan. Tua le amah a kem, amah a kem, a it mahmah, amah a kem pen i mai en, a khitui kiakkia ta. Tua le cina pa dinga a thangah nang om nawn lo, a lamet nang om nawn lo. Aw, a khensat ding thu nih bek om. Khatna, kei si ding. Ahih kei leh tua i langkhatah si lo ding. Hih bek om. Tua ahih manin amau teng i tha en, amau teng i mai en leh hih pa pen ama ding bangmah om nawn lo ahi ve. Tua tak cianga a kianga a kemte bang kiho uh hiam cih leh, bangmah ahi zongin ah vanleng tung bekah a tuan theih lai ding hun gel mai in ah, a lawmte a kihoho pen a manza ding ahi. Tua laitakah Late 118 neu 17na kammal pen amah a kiangate a hopih dinga ama dia tha om nawn lo. Siavuanpa kiang pan zong ama dia lametna om nawn lo. Tua ahih manin amah le amah kiho. Tua kammal pen bangci kiho hiam cih leh kei, bangci ai ta? Kei ka si kei ding hi ci. Kei ka si kei dinga ka hing ding hi. Pasian i hoihnate ka gengen ding hi. Amah a kiho loh kua tawh kiho nawn ding? Tua koi pan hong pai? Kha kiang pan hong pai. Tua amah le amah kiho thei, amah le amah lasa thei ahih tak cianga amah damsak ding Topa Pasian in tua kammal ama dinga zatui suaksak ahi ve. Halleluiah. Tuni nang le nang na kiho theih ding thupi ahi ve. Kho nena tua kho hun kiho ding lo. Nang le nang ki-en ding. Zingsang ciang hong suak ding tadensa bekbek kihopihsak lo ding. Nang le nang kihopih ding. Amen. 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 Bang hangin ei le ei kiho ding? Pasian lungsim kei bek tawh kidim hi ve. Pasian i hih theihna kei a ding beka kikhol hi ven. Pasian i sep theihna kei a ding beka a baisa om hi ven. Tua ahih manin ah hih zah a lungtang a neinu a neipa khat in nang le nang kiho ding. Kei a khangto ding ka hi hi. Halleluiah. Kei a cidam ding ka hi hi. Nang Pasian lungsim nang tawh kidim ahih manin koi mawng zui sin vua le, Pasian it penpa ka hi hi. Kei a dingin Pasian in na khempeuh a hoih lamin piangsak hi. Hoihna le hehpihna in ka khan tawntungin hong zui den ding hi. Pasian it penpa ka hi hi. Kei a dingin Pasian in na khempeuh a hoih lamin piangsak hi. Hoihna le hehpihna in ka khan tawntungin hong zui den ding hi. I vekpi in khatvei. Pasian it penpa ka hi hi. Kei a dingin Pasian in na khempeuh a hoih lamin piangsak hi. Hoihna le hehpihna in ka khan tawntungin hong zui den ding hi. Khatvei lai. Pasian in na khempeuh a hoih lamin piangsak hi. Hoihna le hehpihna in ka khan tawntung hong zui den ding hi. Khut bengin kipsakna pia ziahziah ni. Praise Him. Halleluiah. Halleluiah. Tu laitakah i gam sungah awging awngaih tam lua. Ko Kawlpi bang pen sun tawh zan tawh a neu a lian a gol a lai gin cih taka ging. Ei le ei kiho lo a kua tawh kiho nawn ding? Nang le nang kiho ding. Hong zui lai sin vua, Pasian maipha ngahpa ka hi hi. Ka maipha ngah hun tung ta hi. Maipha sungah ka kalsuan hi. I vekpi in khat, nih, thum. Pasian maipha ngahpa ka hi hi. Ka maipha ngah hun tung ta hi. Maipha sungah ka kalsuan hi. Amen, amen, amen. Topa'n hopih ciat ta hen. Nisimin ah ngaihsun ding hi teh, Pasian lungsim kei tawh kidim hi. Tua ahih manin ka gen ding pen kei le kei ka kiho ding hi. Pasian in kei vai bek mah gelgel hi cih mangngilh ken. Topa'n hopih ciat ta hen. Hih tengah nu in ah mangngilh hun a nei zongin, ken nang kong mangngilh kei ding hi, a cih ciang, eite tungah Pasian kamciam khat hong koih hi, cihna hi. Tua kamciam pen hih teng in ah ei tungah mun hong la, hih teng in ah ei tungah na hong sem, hih teng in ah ei hong encik, ahih kei leh hih teng in ah ei hong tuam, cihna hi. Tua pen khatna bang hiam cih leh grace and righteousness. Pasian hehpihna le Pasian i diktansakna in ah nang hong tuam hi. Pasian telsiamna le Pasian i thumaanna in ah nang hong encik hi. Mercy and justice. Tua in ah ei hong tuam hi. Pasian i thukhualna le Pasian i thumaanna, Topa'n ei hong deihsakna le Topa Pasian i thudikna, love and holiness. Topa Pasian i itna le Pasian sianthona ei hong tuam hi. Topa Pasian in ken nang kong it hi, kong mangngilh kei ding hi, ka lungsim nang bek tawh kidim hi a cih ciang, amah bek a buai hi lo in ah, tangval khat in nungak khat nakpi takin a zu a mu a it a, tua nungaknu pen tangvalpa lungtang sungah om khin ahih nak leh side effect pen tua nungaknu tungah piang ahi ve. Tua nungaknu tungah bang piang hiam cih leh angvanna tung pah lian ahi ve. Koikoi pai ta leh tua nungaknu pen limtaka ki-encik ahi ve. Kuamah man lawng thei lo. Tua mah bangin ah Pasian i lungsim ei bek tawh kidim a cih ciang, ei nuntakna pen muanhuai, bittaka telsiamna, tavuan lakna in ah ei hong tuam, sianthona le cihtakna in ah eite sungah engine bangah hingkhia, eite sungah man limtaka mulla cihna hi. Topa in hopih ciat ta hen. Pasian hong itna a tel mahmah minu mipa khat in midang a telsiam ding haksa vetvet lo ahi ve. Nidangin Topa in ei hong hehpihna i tel ma in ah mi i hehpihna pen nitum ma tamveipi kihehpih man ahi ve. Kihehpih man cih takte hehpih lo kik, hehpih lo kik, hehpih zel, hehpih lo zel. Tua dan. Khana khana mi la de a cih tawh kibang ve. Pasian i hong hehpihna i tel mahmah ciang, aw, ka hanciam zawh man hi lo a, hong hehpihna hang hi zen a, tua in ah nidang sang hong hanciam sak zo zaw mawk ahi ve. Tua thu pen Paul in ah gen ahi, Korin masa 15na ah, kei pen khacing lo a a suak naungek khat tawh kibang hi napi ing in, Pasian hong hehpihna kei tungah lian lua ahih manin ka mai-ah pai sawltakte sangin ah ka hanciam zaw hi. Hih bang ka hanciam ciang kei hanciamna hi lo hi ci, ka sunga hehpihna in hong hanciamsak hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Topa in hopih ciat ta hen. Amen. Amen. Tua hi leh ute naute, Pasian adingin a manpha penpen kua hi ding hiam cih leh nang mahmah hi pah. Pasian adingah a manpha pen bang hiam? Ni le kha aksi lo, kei mahmah. I vekin simkhawm ding ni, khat, nih, thum. Topa mite a su mi peuhpeuh in a mitnauta bangin a na manpha pen khat a su ahi hi. Nang hong lawngkha om leh Pasian mitnauta kilawngkha in nang zong ngaihsun thei lecin, cikmah thi cian ngei lo ding hi teh. Topa in hopih ciat ta hen. Amen. Amen. Mi hampha mahmah pa ka hi hi, ci thei ding hi teh. Zui kik sin vua, mi hampha mahmah pa ka hi hi. Aituam angvanna ka ngah den hi. Ka hihna khempeuh ah ka mavang hi. Bang hangah ei mi hampha suak hiam cih leh ama adinga manpha mahmah a hong koih man ahi. Halleluiah. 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 Tua ahih manin Pasian adingah a manpha pen nang. Pasian adingah thupi pen nang. Pasian adingah a lunghihmawh pen nangmah. Pasian lungtang nang bek tawh kidim. Nang lungtang e le bang tawh kidim? Tua pen i kidot det ding thu khat ahi hi. A lianzaw itna na kiangah om lam phawk in ci. Mundang khat pan itna sang khat na ngah ciang, tua pen a lian penin mu ken ci. Tua sang a lianzaw itna Pa kiangah nanga om lai hi ci. Lungkhamna khat na tuah ciang, tua sungah nang a mangcip a beicip ding na hih loh lam phawk in. Tua lungkhamna sang a lianzaw lungnopna in ah nang hong ompih lam phawk ding hi hang. Saul adingin Goliath pen golh citakin golh a, a khang adingin kamsia kisa ngaungau hi Saul pen. Bang hang? Zawhzawh ngap lo ahih manin. Ahi hang David adingin ah tua Goliath pen neu lo mahmah ahih manin kamsia kisa lo hi. Goliath pen David adinga a zakhanna khat suak mawk hi. Bang tawh kisai mawk hiam? Goliath sangin a lianzaw ama lamah a om lam a mangngilh loh man hi. Topan hong hopih ciat ta hen. Thupha tampi ngah a, tuahpha na kisak ciangin ka kamphat man ci huhu pah ken. Tua sang tuahphathuai zaw na kiangah om gige. Jacob i tapate Pharaoh huang sung nandaw, tawwen nandaw sung tun ciang, tua laitaka thuzekpipa in ah an hong vak hi. A gol pen pan a neu gual diudeu a, inn ah a nek ngei lo uh an lim mahmah, meh lim mahmah kilui. A upipa in sabak golpi khat ngah a, a lai in zong ngah diamdiam uh a, tuahpha kisa mahmah uh hi. I behte in zong sangkhol hang i zahzang khol ngei kei e ci ngaihsun dih uh. Tua laitakin amau teng tuahpha kisak uh leh a tuahpha zaw khat na om in ah, a mong penpen ah a nau tum pen uh Benjamin amau ngah zaizah nga ngah mawk. Tuahpha a kisate sang tuahpha zaw na om hi. Tua a vaihawm kua hiam cih leh amau a theih loh hangin amau sanggampa mah na na hi. Nuntakna sungah sungtum pusuahna ah leitung thu ah tuahpha na kisak simin nang tua sanga a tuahpha zaw a hong koih nuam den nang lama om itna lianzaw mangngilh lo ding hi teh. Halleluiah. Halleluiah. Topa hopih ciat ta hen. Amen. Tua ahih manin Pasian pen amah mah hong kipia tawm. Topa sum hong pia ve i cih leh heu cia sum hong lot ziau a, tua sum bei cianga hong lungkham kiksak nuam hi lo. Amah mah hong kipia tawm den ahi hi ci hi. Zekhariah a lian 2 a neu 5-na ah, kei pen note hong um cih ding meikulhpi kong suak ding a, khuapi sungah a om note minthanna zong kong hi ding hi ci. No khamuan nadingin ah kulh kician khat hong bawlsak ning ei ci ziau lo hi. Kei mahmah kulh in hong om ning. Kuamah hong lut theih loh nadingin meikulh hong suak ning. Note hong lamto ning hi lo, na minthan nang mahmah uh kei hong kipia ning. Israel mite a paipih lai-in ah sun ni so vingveng ni sat mahmah ciang a liapsak dingin Topa in ah mei sawl lo a, vantungmi a sawl hi zen hi. Thukhat in gen ni ci leng, Pasian mahmah nilim suak hi. Zan ciangin ah electric om nai lo ciang khuavak a pia dingin Pasian mahmah khuavak a amau adingin a kipia tawmpa, tuni-in eite adingin zong i gil a kial ciang an bek hong pia a, hong nusia, hong galomsan hi loin amah mahmah ei an hong suak nuampa hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua zah hong lunghimawh pa a nei hi. Tua ahih manin Pasian lungsim kei tawh kidim hi, ci inla la phuak in. Tua la sasa in. Topa in hopih ciat ta hen. Amen. Simkhawm dih ni. Kong thuhilhte na mit nauta bangin hoihtakin kem in. Tua ahih manin ah ka ta aw, kong gensa, tua kong itnate mit nauta kep bangin kem in. I mangngilh ngei loh ding pen Topa Pasian hong itna hi. Paul in ah Efesa a lian 3 neu 18-na hih thu pen Topa Pasian i hong itna pen a thukna, a zaina, a sanna, a sauna telcian na telcian ding uh hi ci. Pasian itna sungah i khamuan ding mah thupi pen hi. Pasian hong itna sungah i khamuan ding thupi hi ci gen phapha nuam hi ing. Nupa ki-it mahmah khat innsung van lei dingin khuapi sung pai uh a, hong ciah lam uh ciangin amau khua a tun kik nadingin ah bualgolpi khat kan kul ahih ciang gunkuang hong tuang khawm uh hi. Gunkuang hong tuan uh takteh a gunkuang pen Tua bual tungah hong pai a, huihpi le tuihual hong kilok hi. Huih nasia semsem, kekkia guah nasia semsem in zu dinga kithawi ahih manin a zi lau lua hi. Lau lua ahih manin awng awng hi. Tuihual kiloklok ta ahih ciang, nu ei, si petmah ni, nu ei, tui sung tum ni, nu ei, dah mah sing, cici mai hi ci. Ahi zong a lawmpa pen pau peuhmah loin a mailam mah a gunkuang pongman taka hot hi ci. A lawmpa pau peuhmah lo a pongman a hawh pen a lawmnu lau lua ta ahih ciangah a heh suak in ah, pau mahmah lo a, hih zah a khuahun sia a hong kilehpih kik lo a nong paipih kik teitei pen nong thahlup nop man hi. Si leng zong phamawh na sak loh man hi, ci-a a lawmpa to phei hi ci. Tua le a lawmpa in ah a namsau deihtak a dok in ah a lawmnu i ngawng tung nga lian hi ci. Na lau hia? Dena a pau lo pang pau vang lak takte kekkia sa ngaih zaw hi ci. Na lau hia? A cih leh a lawmnu in ah, lau mahmah khang. Kum i zah ki-it hang a, tua khit teh kiteng hang a, tu-in ah ta thum bang nei hang a, ki-it lua hang a, khuapi ah zong teng lo a, mun khat ah khuata lam ah ei teng hang a, i ki-it i kingaihna limtak a khan piang a, i kiten zawh kum 20 val ah khatvei beek zong tai ngei lo cin a, nong thah ding lau mahmah khang. A cih leh a lawmpa in a temdok kik in ah, kei zong Topa nong that ding cih lau vet lo hing ci hi ci. Pasian hong itna sungah i khamuan ding thupi hi. Halleluiah. Bang hangin a zi in ah a pasal thah ding lau lo hiam? A pasal i itna a man tel hi. I nuntakna sungah Pasian hong itna limtakah i telna sungah i khan ding thupi hi. Topa in hopih ciat ta hen. Amen. Amen. Pasian in bang hang hih zahin hong thupi ngaihsut hiam ci-in ka ngaihsun den hi. Ama kiang pana kipante i hih manin, amah sunin hong bawlte i hih manin, aman hong thupi ngaihsut hi. Pasian i thusim le thuthuk a thupi ngaihsut pente i hi hi. Pasian i ngimna le geelna, a vangliatna a kilahkhiat nadingah hong teelte i hi a, ama teci ding ngiata hong koihte i hih manin, Pasian in ei hong thupi ngaihsutna mahmahna thu hong pulak nuam ka hi hi. Tua ahih manin Pasian in ei thupi taka hong ngaihsun ahih manin ah, manpha hong sa ahih manin, a manpha mahmah tawh hong tan hi cih zong Lai Siangtho sungah i simsa sai ta leh tuni ka pulak nuam hi. Bang hih thu hong gen ka hiam cih leh, thu-um mite in ah kam kipau den hi. Kei bang peuh, kei bang liakluak, kei bang ngiaknguak kici mawk hi hang. Tua pen Pasian bil ah zak thadah huai mahmah mawk hi. Aman i hih liakluak man a hong it hi lo. Mite in ei hong it vet loh man a Pasian ei hong it hi peuhmah lo. Nang pen manpha lua na hih man a Topa in ah manpha hong sa hi zaw. Halleluiah. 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 Mipil i cihte kuate, pilna thupi a sate mah hi pah. Manpha mahmah nang le kei, Pasian in manpha hong sak mahmah man a, a manpha mahmah a sisan tawh hong leite i hi hi. Tua ahih manin ah, thu i nget ciang zong, nawitep lai naungek khat in a nu a hopih dan le tan 10 a tung naupang khat in a nu a hopih dan kibang maw, kibang lo? Buaih ngah khat in a nu a hopih dan kibang maw, kibang lo? Tua bangmah in i pa tawh na kizop dan zong a khan kul ei ve. A khan kul ei ve. Kei bang liakluak peuh cih na gen zawh kum 10 val ta. A liakluak pan a pusuak zo peuhmah lo. Topa Pasian in manpha hong sa mahmah ahih mana a manpha mahmah sisan tawh hong lei hi. Kei Jesu sisan manpha zah a man hing cih kitel ding cina manphatna kampau ding hi teh. Halleluiah. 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 I mawh man hi lo, hong it mana hong gum hi zaw. Kisin bawl le. Yeah. Yeah. Hey. I mawh mana hong kigum hi lo. Hong it mana hong gum hi zaw. Topa in hopih ciat ta hen. Amen. Amen. Kua mahmah i gupzawh loh dinga ei om i tak cianga Topa Pasian in ei hehpih hong suah tua lampi bek tawn nawn lo ding. I mawh mana ei hong kigum hi lo. Hong it luat nang le kei pen mawhna guam na tun laitak nangawna hong itna khauh, hong itna thuman in ah hong nusia lo hi zaw. Topa in hopih ciat ta hen. Nungak khat le tangval khat kingai lua mahmah uh ahih manin kiten ding hong khensat tak ciang, tua hi le lawm aw, i kiten khit cianga nuntak nang zong tawm, khual gamlapi zina nuntakna i zon tawm sang, i kiten ma-in na khempeuh khol ni in, tua khit takteh limtakin ah kipantah ni in ah gamlapipi kikhen kul loin nuntak nuam sinto ni ci-in khensat uh ahih manin a nu a lawmta uh a thukimna tawh a lawmpa kum 3 gamdang khualzin hi ci. Gamdang kum 3 khualzina hong ciah kik ding kal nih i sap in, a lawmnu phone a sia dang kidawng lo, a sapsap hang kipai nawn lo, hopihpih ta le zong phone kilen lo ahih manin ah a lawmpa adingin lunghimawhna lianpi hong piang hi. Kum 2 le kha 10 val sangin giksa zaw hi. Hun hong tunga hong ciah, inn hong tun takteh a lawmnu kiang va paito, a lawmnu inn ah om lo, a innkuanpihte dong kuaman dawng lo, ka lawmnu ko miam kuaman dawng lo, khuasung mite kidong kuamah in kigen lo. A lungkham lua, si maw mang maw, kuaman gen lo ahih ciang a lungkham lua ahih manin ah a neu tungah kithuahpih a lawmpa kiang va pai hi. Lawm aw, a bangci hi mawk hiam, bang hanga hih thu lawmlawm kei kiang hong gen lo na hiam? Ka lawmnu si ahih leh zong si ci-in hong gen ding hi lo hiam, a cih leh a lawmpa hong kap hi. Hong gen dingin tamveipi kithawi ing. A tawp dong tun zo lo ding ka hih manin ah kipan ngam kei zel ing. Gim lua ing. Hong gen nuam den mah ing. Ka thanem nang maisak in. Tun hong tung na hih teh a sawt loin thei veve ding na hih ciang hong gen ning, na lawmnu mindai in om hi. A mindai ahih manin a inn sungah om hi, koi mahmah pai kei, ama khan sungah om a tawh kikalhcip. Nang khuapihte cih tadah a innkuanpihte zong tawh kimu nawn lo. Tuna a kimuh loh kal nih pha ta hi. Sungtum nawn lo, pusuak nawn lo, kua mahmah tawh kiho nawn lo hi ci. Tua ciangin aw hi maw, ciah vingvenga a nu le a pa kiangah khentatna tawh khualzin ka hih manin nu le pa aw, ka lawmnu tawh ka kiten theih nadingin hong ngetsak un, a cih leh a nu le a pa'n phal lo hi, thukimpih lo. A nu le pa pusuak hi. A sanggampa in ah, nau aw, i pa khangah hih bang tangthu om ngei lo ahih ciang thu ngaihsun in aw, ci. A unu hong pai phei nungak lai, a maitang cilphih sagih ve pangbeng. Amah guak sabuai kiangah kinusia hi. Ngaihsunsun hi. A lawmnu tawh kiteng dinga khualzin lawhcing taka hong ciah ta. A zak loh ding teng za ahih manin a nu le a paten zong tangthu sau ding a ngaihsut ciangin a deihsak loh a man mah hi. Bangbang zong deihsak lo ci-a teltak ciangin khatvei mah thum a, nu le pa aw, hong maisak un. Ken kamciam ka piaksa ahih manin ka lawmnu tenpih ning, hong maisak un, ci-in ah a thum khit teh amah mah pai-in, a lawmnu i nu le pate kiangah amah mah in zuthawl pia ci. A lawmnu nu le paten zong phal lo hi. Hih banga tisa nei lo numei khawng nang tawh kituak kei, tenpih vet kawh ci a sung ding pa in, hi kei pa aw, kei ka it mahmah ka lawmnu hi. Tua ciangah a sung ding nu in ah, hih bel nang khensat ding hi inteh, ci-in, khensat ta ing, hehpihna tawh ka zuthawl hong sangsak ta peh un, ci-in zuthawl pia in, a kongkhak sukham in amah lut phei. A lawmnu pen tawh kikal cip a, paden pauh khempeuh khak, chentong khia, puanza neih khempeuh kikhuh. A sungah kap, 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 kap. Tua a muh ciangin a lawmpan hehpihhuai sa semsem in hong pai phei in ah, a puanza tung pana kawi in ah, lawm aw, kei hong ciah ta, nong thungetsakna i pa nong dawng hi, lawhcing takin hong ciah ta ing, tu-in ah kiten ding bek kisam lai hi, tu-in kiteng ta ding hi hang, ci-in kawi in ah, tua thu a gen pen a lawmnu in ah a lawmpa aw a zak ciang, a maizum tha suak semsem hi. A khasiat tha suak semsem a, kap semsem hi. Bangmah hi zongin ah kiteng ding hi hang, ci-in thu tampi tak a gen khit ciangin, mopawi puan leipih a, a lawmnu pen hak ngam vet loin, kiten ding ni hong tung petmah a, mi tampite mai-ah amau nih hong kiletthat uh hi. A letthat ding pastor zong om lo. Bang hang, deihsak lo. Amau nih mipi mai-ah kiciam mai. Tua khit takteh kiletthat. A tawpnate tangvalpa in ah, ute naute aw, lungdamna thu hong gen nuam ing, ci-in a gen kawm in ah, nong dot nop uh hong dawng ing, ci-in a thu gen hi. Ka lawmnu Cingno ka tenpih pen a min siat, a min dai mana a tenpih ka hi kei hi. Ka it mahmah Cingno, na na min sia kha, ci ziau in ah, kawi phei in ah, I love you, ci-in pusuahpih hi, ci. Ute naute, tawmvei cilik ngaihsun leng ut kei. Cingno, a min siat man, a min dai mana a lawmpa in a tenpih hi zenzen lo. A it mahmah a lawmpa in ah, a it mahmah nu, min sia min daina phual na na tunga, mite i khetawh nuai-a paktuat cil a bat laitakin zong, a itna khia loin tua mun mah panin aman amah tawma, nidanga a min siat ma itna level mah tawh amah a itsuakna lak hi zaw hi. Tua ni-a kipanin Cingno in ah thu tel ta hi. A it taktak le a metdok nuam cih a man thei hi. Tua ni-in Cingno in ah khentatna kician hong nei hi. Itna taktak a man ngah ta ahih manin ah, a it taktak kua cih thei ahih manin, lungtang 100 nei leng ka U Thang mah ngaihsun ning. Mittang 1000 nei leng ka U Thang bek mah en ning. Khut 100,000 nei leng ka U Thang ading bekin gamtang ning, ci ta hi, ci. Tuni hih Lai Siangtho in ah zong tua lampi kawkin hong gen ahi hi. Simkhawm dih ni. Ahi zongin eite mawhna nei i hih laitakin, eite adingin Khrist hong si ahih manin, Pasian in eite hong it mahmahna thu hong lak khin hi. Topa'n hopih ciat ta hen. Mawh nei pen i hih laitak nangawnin hong itna zomsuakin hong lak hi. Hong it pan hi lo. Nidanga hong itna zomsuakin ah, i mawh pen laitakah aman tua itna ei tungah hong lahna thu a gen ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa in hopih ciat ta hen. Topa in hopih ciat ta hen. Amen. Amen. Wow. Tua hi leh hih zah itna cing, itna man a ngah nu in sawl kulkul nawn lo, thukham kulkul nawn lo. Kua a dingin ka lungtang zang ding, kua a dingin ka khe zang ding, kua a dingin ka mit zang ding ci-a aman a tel mah bangin, hih zah itna hong nei Pasian a dinga i lungtang khempeuh, i ngaihsutna khempeuh kua tawh kidimsak ding cih pen itna man a neite le a ngahte in tuate a dingin ah gahkhia kik hi cih hih tengah i mu thei hi. Topa in mimal khat sim hopih ciat ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ah John masa lian 4 neu 19na ah, bang hanga eite in Pasian it kik thei hiam cih leh itna masa i ngah man hi ci hi. Pasian in ei hong it masa ahih manin amah it kik thei hi ci hi. Tua ahih manin ah tuni-a itna man i neih kik theihna pen Pa i lungtang ei tawh a kidim masak man ahih manin ei lungtang zong i Pa tawh kidimsak ni. Topa in hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Itna masa, Topa itna masa tawh ei hong it masa hi kei mawk leh thuhoih thupha tampi tak zong i sung panin phulman lo kha ding hi. Paul in tua thu teci a pan ciang Galati lian 1 15na a gen hi. Ka nu in ah, kei ka nu le ka pa in ka nu gil sungah kei kha khat ka phak laitakin, tua na tapa pen hong gol, hong suak ding, hong gol ciang gilo mahmah dingin ah, nu le pa hong that dingin, nu le pa neihsa teng khempeuh, bang ei a, hong zuaksak mang ding, hong suksiatsak mang ding, nu le pa khitui a luangsak ding tapa khat hi ding hi ci-in ka gitloh mahmah ding ka nu le ka pa'n theikhol mawk leh suahkhua nong pia tam ci ngaihsun ngei kei ve. Tadensa sungah ta a phit mah sunlut cih tampi tak ka simkhak ciang, a suak khinsate nangawn kisuanlut mawk kaih te maw? A suak nai lo kha khat khawng pen a pianzia ding theikhol peuhmah leh lumlet mang kha ding ahi. Ahi zong Pasian tua bang hi lo. Paul in ah, ka nu gil sungah ka om lai pekin Topa'n kei hong teel ci. Halleluiah. Halleluiah. Paul bangzah gilo ding, bangzah siattat ding, pawlpi bangzah susia ding, Pasian mite bangzah that ding, thu-um mite thongah bangtan vei koih ding cih pen Pasian in Paul i pianzia ding theikhol gige napi in ah that vet lo. Ama kiang hong tun dong a ngak gigena a hang pen itna masa tawh a it man hi. Nang zong bangtan vei Pasian langpang ding cih zong a man thei. Ahi zong bangmah hong lawh lo a, ama kiang i tun dong hong ngak hithiat pen Topa Pasian in itna masa tawh hong it man hi ci-in ah Pasian kammal tungtawnin ah mukha hang. Topa'n hong hopih ciat ta hen. Halleluiah. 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 Lai Siangtho khat a tawpna simkhawm pak leng uh ding. Efesa lian 1 neu 4na simkhawm ding, khat, nih, thum. Ama mai-ah eite pen paubanna a nei lo mi siangthote ahi ding le Khrist sangin ama mite ahi dingin leitung a pian ma pek nangawnin Pasian in a hong teelsa i hi hi. Topa'n hopih ciat ta hen. Pasian i lungtang sungah eite tawh kidim hi. Pasian in ei bang hunin hong thei khin a, hong na tel khin a, hong na tel khin hiam? Leitung a piansak ma ci. Leitung a bawl ma-in Topa in leitung bawl ding ci a ngaihsut kul hi. Tua leitung a ngaih bawl ding ci a ngaihsut ma pekin Pasian in nang le kei ama sungah hong koih khin ta hi. Thukhatin gen ni ci leng, leitungah hong tel masa pen i nu le i pa in hong pai ma pekin Pasian in ei hong pai khin cihna hi. Tua ahih manin ah tuni thu-um mite in ah i tawpna i lungsim puak ding zia ka ut khat om hi. Tua pen bang hiam cih leh, leitung sangin kei uzaw ing, Pasian lungtang sungah. Halleluiah. Vantung sangin kei uzaw ing, Pasian lungtang sungah. Vantung mite sangin Pasian in kei hong thei masa zaw hi, cih thu i ngaihsut ding ut hi hang. Nupa khat in ah hong kiteng uh a, ta nei ding cih hong khensat lian uh ciangin, tua ta ading a ngaihsutna uh tawh mun gol mahmah khat lei a, tua mun gol mahmah sungah inn hoih mahmah lamin, tua inn sungah a kitangsam khempeuh a koihsak khit uh ciang, a ta hong suah hun hi. A ta suah hun ta ahih manin ah tua inn thak sung mah a ta hong suak hi. Tua ahih leh tua inn thak sungah a ta hong suak ahih manin ah, a veng a pamte in ah tua a suak naungek le tua inn pen amau muhna ah tua inn le tua naungek koi uzaw ding a ngaihsun ding uh hia? Koi uzaw ding? Tua inn a kilam khit ciangah hong suak naungek le tua inn koi uzaw ding? Inn uzaw ding hi ci-in ah veng le pamte in ngaihsun ding hi. Ahi zongin ah a nu le a pa hong dong lehang, a nu le pa lungtang sungah tua inn a ta sang uzaw lo hi. A ta uh pen a inn sang uzaw hi. A ta adinga inn a kilam hi zaw hi. Tua mah bangin Pasian i lungtang sungah nang om khin na hih manin, nang adinga Topan leitung a bawl hi zaw hi. Tua hi takte tua naungek hong gol ciangin, hih inn hoih mah si e, hih inn sungah om vante hoih mah si e, hih bang inn khat ka neih zawh nadingin ah hanciam ning cih lamah naupang khang le hoih zaw ding ahi a, ahih kei leh tua inn ama adinga a bawlsak a pa lungtang a muh ding hoih zaw ding ahi a. Tua mah tawh kibangin Topa Pasian in nang adingin leitung hong bawlsak hi. Nang adingin Pasian in vai khempeuh na na gelkhol hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah Mate 6 a neu 33na ah Pasian gam le a dikna ci hi. Pasian nang tungah bangzah dik, Pasian nang adinga bangzah hoih, aman nang bangzah hong it, aman nang adinga bangzah hong gelkholhsak, Pasian i dikna zongin ci hi. Tua ahih manin leitung nate i zon masak ding hi lo a, tuate khempeuh hong bawlsak i Pa lungtang zong zaw ding hi hang. Halleluiah. Pasian lungtang kei tawh kidim hi ci-in tuni i ngaihsutnate gawmkhawm in ah Topa itna sungah khang ciat ni. Topa in mimal khat sim a thakin hopih ciat ta hen. Amen.